Dyma fi ar ben mynydd y graig, uwch ben tre Aberdâr. Brenhines y bryniau neu sweet Aberdâr yn ôl y trigolion. Ond mae Aberdâr fel llawer iawn o drefi diwydiannol Blaenau Morgannwg wedi colli rhan helaeth o'i Cymreictod a chydig iawn o Gymraeg a glywir ar lafar. Fe ddaeth y glo a'r diwydiant haearn a llawer iawn o gyfoeth diwydiannol i'r cwm, ond erbyn hyn sbwriel diwydiannol sydd ar ôl. Ond, beth am diwylliant Aberdâr? Yn ôl tua 1837, sefydlwyd yn Aberdâr Gymdeithas Cymreigyddion y Carw Coch gan William Williams yn y stag inn yma yn Harriet Street. Cynhaliwyd eisteddfodau yn y stag a'r brwdfrydedd eisteddfodol yma a gyfrif am y ffaith mae Aberdâr yw cartre'r Eisteddfod Genedlaethol, ac yma ym Mharc y Dref cynhaliwyd yr eisteddfod honno ym 1956. Ar draws y ffordd mae hen ysgol ramadeg y bechgyn, lle bydd Tir Roland Hughes yn athro ar un adeg. Y caffi Mona sydd bellach wedi droi'n siop bara oedd man cyfarfod un o brif fudiadau llenyddol Aberdâr, sef y Cymrodorion, ac yn y gymdeithas ffiwiog hon roedd gwir o fri cenedlaethol yn cyfarfod. I droi at fydd cyhoeddiadau, yma roedd gwasg argraffu'r darian, unig bapur Cymraeg y de ar un adeg. Yna yng Nghapel Bethania cynhaliwyd un o'r cymanfaoedd canu cyntaf o dan arweiniad Ieuan Gwyllt, a nepell i ffwrdd ar y sgwâr, saif cofgolofn Caradog, cerddor ac arweinydd yr enwog Gôr Mawr, a enillodd yn y plas grisial yn Llundain yn 1872. Wel, dyna chi ran beth bynnag o etifeddiaeth Cwm Cynon. Ond beth am y dyfodol? Pwy sy'n mynd i warchod y pethau yn y cwm? Mi ges i air efo Mr Geraint Price. Chi, Mr Geraint Price, di arweinydd aelwyd yr Urdd yma yn Aberdâr. Dwi'n clywed na gan lluniau ar droi gynnwch chi greu man cyfarfod newydd yma. Fydwch chi chydig o'r cefndir wrthai? Wel, tua 2 flynedd yn ôl, fe benderfynon ni i chwilio am le cartre parhaol i'r aelwyd yn Aberdâr. Herwydd roedden ni'n teimlo bod man cyfarfod presennol sydd gennym ni ddim yn addas ar gyfer ein gweithgareddau fel aelwyd. Lle oedd hynny? Yn hen ysgol y bechgyn yn Tre Cynon. Ac ar ôl trafod gyda'r swyddogion, fe aethon ni o amgylch y dre ac fe daron ni ar Capel Soar yma. Ac ar ôl sgwrs gyda'r ysgrifennydd Mr DJ Williams, ac ar ôl iddo fe i weld yr aelodau, fe benderfynon ni i wneud cais am brynu'r capel. Dydy'r capel ddim wedi ei ddefnyddio ers tua 15 mlynedd, ond maen nhw'n dal i addoli yn y festri. Felly, ni'n gwneud peth da iawn mewn ffordd. Fe fyddwn ni'n cael adeilad newydd ac wrth gwrs fe fydd yr aelodau yn dal i addoli mewn capel Cymraeg yn y festri. Bydd angen dipyn o drwsiag atgyweiri ar y capel yn bydd. Sut ydych chi'n mynd i godi'r arian ar gyfer hynny? Wel, ni wedi sicrhau grant sylweddol iawn gan y Cyngor Sir, hefyd gan Adran Addysg a Gwyddoniaeth. Ond hefyd, wrth gwrs, gyda grant, mae'n rhaid i chi i ddod o hyd i swm eich hunan. Ac felly fe fydd eisiau swm sylweddol arno ni i wneud y gwaith addasu. Ac fe hoffwn ni gymryd y mantis yma i apelio at Gymru, y cwm, i'n helpu ni os gallen nhw yn ariannol neu'n ymarferol i wneud y fenter hon. Beth ydych gobeithio chi ynglyn â'r ganolfan newydd? Wel, fe fydd hi wrth gwrs yn gartre parhaol i'r aelwyd. Hefyd, fe fydd hi ar agor i unrhyw adran o'r Urdd mewn ysgolion yn y cwm hefyd. Ac hefyd, i ni yn gobeithio y bydd sefydliadau eraill a mudiadau eraill Cymraeg a Chymraeg yn y cwm yn ei defnyddio hefyd. Megis sefydliad Cymru, mudiad y dysgwyr yn y cwm, efallai ac hefyd y Cymrodorion, efallai byddai pensiynwyr Aberdâr yn hoffi dechrau cangen Cymraeg o'r pensiynwyr yn y cwm, ac mae llu o bethau eraill yn siŵr fydde. Fel ysgolion meithrin neu rhywbeth felly? Ie. Yn amlwg mae Aberdâr wedi adnabod diwylliant, a gyda'r ganolfan newydd, efallai cawn ni eto glywed y gri. Aberdâr yw bri y dydd.